Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini May ni 16 zing lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 16 zing lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu May ni 15 ih kah awknak ah ralhrang minung 67 an nunnak a liam. Kanbalu ah ralhrang pawl in khuasung veivak mipi zohfelnak an nei. Ruahsur caan ah Paletwa tualsung mipi pawl in ei hin harsatnak an ton ding a phan um. Raltlan nauhak pawl in cazirnak tlawng in an ṭul bet. Thlakhat sungah Kaya ramkulh le Shan ramkulh sung ih tualsungmi minung 18 an nunnak a liam timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. May ni 15 ih kah awknak ah ralhrang minung 67 an nunnak a liam. 2024 May ni 15, Myanmar ram sung huap ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak suakmi ruangah ralhrang minung 67 an nunnak liam in mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo thu thei a si. Mizan May ni 15, Mandalay ramṭhen Minchiam peng ih kah awknak ah ralhrang minung 60 kiangkap an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo. Mandalay ramṭhen Chauhse peng ih kah awknak ah ralhrang pakhat an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo. Shan ramkulh Yuangan peng ih kah awknak ah ralhrang minung pali an nunnak liam in Magway ramṭhen Yisacu peng ih kah awknak ah ralhrang pakhat an nunnak a liam. Magway ramṭhen Pakokku khuapi ih kah awknak ah ralhrang pakhat a nunnak liam in mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo. Mizan 2024 May ni 15, Myanmar ram sung huap ih kah awknak ah ralhrang minung 67 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam nunnak liam an um lo. Kanbalu ah ralhrang pawl in khuasung veivak mipi zohfelnak an nei. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah ralhrang pawl in ralrelnak fehpi an tum rero ih hmunram lak theinak ding hrangah ralkhamnak hngetkhoh zetin an tuah hnuah lamzin veivak mipi zohfelnak an nei tiin tualsung mipi kilhimtu pawlkom lam cun an sim. Kanbalu peng mipi kilhimtu lam pawlkom cun a hleice in Kanbalu peng kiangkap ih ummi Cunhla le Ṭanse lamah kan dungkar ihsin ralhrang pawl cangvaihnak hmuh ding a um, tiah an sim. Cunhla peng Taphan Seise lamah ralhrang minung 200 hrawng khuasung ah an lut ih Taphan Seise tikhua kiangah um in ralkhamnak an tuah thu thei a si. Ralhrang pawl ih umhmun khuarnak cu Taphan Seise hnuai ih um Sinswe palik sakhan thawn peng khat hrawng hlannak ih um a si ih Kanbalu le Cunhla khuapi telin Pyusawhti thazaang caknak hmun pawl ah mipi ralkap lut thei lo dingin ralkhamnak an tuahmi a si. Kanbalu peng Mumen nitlaknak lam ih um Ṭanse peng khalah April ni 22 ihsin ralhrang pawl cangvaihnak an nei ih Ṭanse peng Betci khua le Takita khuasung ah ralhrang minung 100 luang an umhmun khuar in May thla thawk tiangah ralhrang pawl khuasung ah an um rero lai. Cuih hleiah ralhrang minung 150 kiangkap cu Kabu Sanpia khua ihsin peng khat hrawng hlannak hmun ah lut in umhmun an va khuar thu thei a si. Ruah titlak caan ah Paletwa tualsung mipi pawl in ei in a har ding an phang. Chin ramkulh Paletwa peng sungah tualsung mipi pawl in a ra dingmi ruah titlak caan ah ei in a har ding an phan thu thei a si. Chin ramkulh Paletwa peng sung ih um tualsung mipi tam zet in ei in le thilri tam sawn cu Magway ramṭhen sung ihsin an rak la ṭheu. Paletwa peng tualsungmi pakhat cun, Sawlam ihsin thilri kan lakmi a tam ih lamzin ah ni hnih sung an rei ṭheu. Cule lamzin dinhmun ruangah thilri man tam zet a thlau aw, tiah a sim. Motorsan man ting 40 lenglo a thleng ih a ra dingmi ruahsur caan ah lamzin motor fehsuak a ngah nawn lo ding ruangah fur caan ah ei in le thilri a har ding tiin tualsung mipi pawl an thin a phang zet. Ruah a sur cun bike le motor khal feh a theih lo ih an hman ṭheumi lamzin cu leibek hlir an khat ding. Curuangah ei in cu tu hnakin a har bet ding, tiah an sim. Paletwa peng tualsung mipi pawl in tuihlan ahcun Rakhine ramkulh sung ihsin ei le in thilri an rak la ṭheu nain kah awknak boruak le lamzin dinhmun ruangah Magway ramṭhen lam ihsin an lakmi a si. Raltlan nauhak pawl in cazirnak tlawng in an ṭul bet vivo. Chin ramkulh telin Myanmar ram sung ih raltlan sakhan ih um nauhak pawl in a hranten cazirnak tlawng in an ṭul bet vivo, tiin CHRO ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Raltlan nauhak pawl hrangah tiin a hranten raltlan sakhan ah tlawng inn dinmi a um vivo. Biaknak lam ih an tuahmi tlawng inn khal a um ih, anmah ih umnak hmun ihsin a nainak hmun ah ca an zir hai, tiin milai covo pawlkom sungtel pakhat cun a sim. Chin ramkulh sungah raltlan sakhan 20 hrawng a um ih, Thantlang peng sungah pali, Paletwa peng sungah paruk, Mindat peng ah pasarih le Matupi peng ah raltlan sakhan pahnih a um, tiin CHRO ih cazin an lakkhawmmi sungin thei a si. Nauhak pawl tlawngkainak ding hrangah khuasung mipi ṭangtlang in siseh, ramleng bawmnak in siseh, hmalak vivo ding a duh um. Chin ramkulh sung ih khua hrekkhat ah tlawng siasia pawl ih hlawh an pe ṭheu ih, an hlawh pekmi khal khuasung mipi le ramleng ṭangtlang ih an pekmi a si. Chin ramkulh sung ih hmun tam sawn ah tlawng inn an ong thei lo ih, tlawng ong thei dingin tlawng siasia mah pawl ih hlawh an pe thei lo. Tlawng on tikcu caan ah Chin ramkulh sung huap zatek 40 fang lawng tlawng ong an um ih, cumi khal mipi ralkap lam ih uk theimi hmunram lawngah mipi lam ih onmi an si. Chin milai covo pawlkom ṭuanvo neitu pakhat cun, himi cu nu le pa pawl hrangah kan zohfel awk a ṭul. Nauhak pawl ca an zir lo a si ahcun lehhnu hrangah an nun a siatsuah ṭheh ding. Rit theih si ih tibuaimi le kumkim lo nupi pasal nei an tam vivo ding, tiin a sim. Chin ramkulh milai covo pawlkom ih cazin an lakkhawmmi ah 2023 tiang Mizoram sungah raltlan sakhan 80 lawng a um ih, tu ah sakhan zaten 104 a um zo. Mizoram sungah raltlan 62,000 lenglo an um ih, India ram sung hmun dangdang ah raltlan 8,500 hrawng an um. Thlakhat sungah Kaya ramkulh le Shan ramkulh ih tualsungmi nunnak liam minung 18 an um. Ralhrang le Karenni mipi kilhimtu karlak kah awknak a sosannak hmun tualsungmi minung 18 thlakhat sungah an nunnak a liam thu theih a si. Nunnak liam pawl cu ralhrang pawl ih kaihtong, vanzam hmang ih bom thlaknak le ralthuam thlaknak ruang ih an nunnak a liammi a si. 2024 November thla ihsin ralhrang in Kaya ramkulh sung ih um tualsung mipi pawl parah harsatnak tamzet an thlen, tiin mibawmtu pawlkom pawl cun an sim. A hleice in ralhrang in tualsung mipi pawl an kaih hnuah an vuak vel ih an thahmi pawl, vanzam hmang ih bom an thlaknak pawl le ralthuam tum ruang ih nunnak liam an si. 2024 kum thawk lamah Shan ramkulh thlanglam ih um Phakong peng sungah ralhrang in raltlan mipa pathum le nunau pahnih an zaten minung panga an kap that, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Kachin ramkulh ah 2024 kum thawk ihsin thla li sungah ralhrang in vanzam hmang ih ralthuam thlak ruangah tualsungmi 62 an nunnak a liam thu thei a si. Phakan khalah ralthuam tum ruang ih nunnak liam 2024 sungah minung 10 hnak ih mal lo an um, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Kachin ramkulh ah March ni 7 ihsin kah awknak a sosang ih thla hnih sungah ralhrang sakhan 60 lenglo KIA in an la thei zo. 2024 May ni 16 zinglam ih kan run than theimi thuthang cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm bet a si.